Madame, monsieur, bonsoir. Quel plaisir, un vrai bonheur de vous retrouver pour le jeu Gagner à tout prix ce soir, le dernier de la semaine, hein. Oui, on est jeudi aujourd'hui et j'ai le plaisir de retrouver encore deux candidats qui s'affrontent via Zoom de chez eux. Alors, c'est très simple, vous voulez participer, mais ena enn ti zafer ki mo ti anvi presize osi aujourd'hui, c'est que vous savez déjà, l'émission, li pas par Zoom, d'accord, de kot zot, zot le travay, peu importe kot zot ete, zot kapav partisip avek nou, me zot bizin ena laplikasion Zoom. C'est très simple, zot download li, e enn fwa ki nou avoy zot le lien, zot ena pou rant direkteman sur le lien e zot pou avek nou pour le jeu Gagner à tout prix. Alors, zis mo ti anvi dir ki ena boukou d'inscriptions, ena boukou dimoun ki pe interese pour le jeu, me selman zot pa pe tro kone ki bizin fer. Alors, ça y est, là, c'est clair maintenant, zot bizin download, du moment ki zot inn aksepte pou zwe, zot download laplikasion Zoom, e à ce moment-là, nou, nou pou avoy zot enn lien, zot ena pou klik lor la e zot rant avek nou pour le jeu, bien sûr, Gagner à tout prix, kouma Souman Singh ek Elodie inn fer ce soir, c'est nos deux candidats. Elodie, bonsoir. Bonsoir, Tia. Merci pour ta patience, hein, avant le début de cette émission. Bien sûr, ena bann ti azisteman ki nou bizin fer. E to pe zwe face à Souman Singh ce soir. Souman Singh, bonsoir. Bonsoir, Tia. E ou kapav dir bonsoir Elodie osi, hein. Bonsoir. Bonsoir, Souman Singh. Voilà. Bonsoir, Elodie. Alors, si zot anvi partisip a lemision, c'est très simple, zot kapav inskrir zot par WhatsApp, me kouma mo dir, zot fini ena zot instalasion Zoom, zot aplikasion Zoom. Alors, zot inskrir zot par WhatsApp pour participer à l'émission. Nou pou pran kontak avek zot. 5894 49 99, vous tapez prix et votre prénom. Alors, rapidement, Souman Singh et Elodie, ça va, vous allez bien, Elodie ? Correct ? Ça va bien, merci, à part la chaleur. Oui, la chaleur qui bat son plein. Souman Singh, de ou kote, saler la korek, kapav siporte ? Korek, apar, touzour parey, apar la saler. Toujours pareil, d'accord. Alors, Elodie, peut-être vous pouvez nous dire, vous habitez où, quel endroit ? J'habite à Grand Gaube. À Grand Gaube, d'accord. Kan ou pe dir mwa saler la, mo pe dir sa bizin kouma dir bann lakot, tousala. J'imagine, hein ? J'ai de la famille. Oui. Donc, en fait, mo'nn kit Curepipe pou vinn Grand Gaube. Donc, ça fait 7 mois, donc. Ouais. Ah ben, j'imagine, hein, j'imagine ce changement, kit Curepipe, là où même bann Curepipe, hein, pe plagn saler en ce moment, hein, ça c'est sûr. Ah, c'est là où on a, ouais, ou'nn al dan Grand Gaube, monsieur, c'est pas évident. Alors, Souman Singh, nou kone, li abit Saint-Pierre, c'est un fidèle auditeur de Radio Plus. Ou pa'nn demenaze la, Souman Singh, non ? Non, mo ankor parey mem. Ankor parey. Ok. Mo rapel zot le principe du jeu. Ena trwa manch. La première manche, c'est les questions autour de la musique, autour des artistes. Deuxième manche, c'est bann fraz, bann sante. Ena bann mo ki manke ladan. Zot kapav sante tou, hein, pou kone ki mo ki manke. Et la phase finale, donc la dernière manche, c'est la finale. Mo pou donn zot de indis e zot pou bizin dir mwa ki mo ki mo pe rode. D'accord ? C'est simple pour les deux ? C'est clair aussi ? Oui. Alors, en ce moment la, dan zot kaz, pou afis To pou perdi. To pou perdi, c'est quoi ? Zot pou bizin fer tou pou konserv sa bann let la. Sak let, li amenn zot 5 pwin. A sak fwa ki zot ena enn movez repons, mo pou koup enn let ladan. E ce qui veut dire ki zot pou perdi 5 pwin a sak fwa ki ena enn movez repons. C'est compris ? D'accord. Allez, Souman Singh, ou pou dakor ek mwa, ladies first. Ladies first. C'est parti. No problem. Ouais, oui, c'est parti, mesdames et messieurs, pour la première manche. On se retrouve pour la première manche de Gagner à tout prix. Elodie, concentration du côté de Grand Gaube. Première question, c'est pour toi. Quelle est l'autre langue dans laquelle Céline Dion a régulièrement chanté tout au long des années 90 ? En italien. Ouais, en italien. En italien. Vu que c'est la première question, je vais te donner encore une chance. Nou kone Céline Dion chante en anglais. Ena enn lot lang ki... En français aussi. En français. Italien ou français ? Ki to pe swazir ladan ? Français. Français. Bonne réponse. Bravo, Elodie. Bien évidemment, je vais aider aussi Souman Singh sur la prochaine question. Quel MC, sur le thème de Louti, a remporté la meilleure vidéo de rap et la meilleure vidéo de danse au MTV Video Music Award en 1990 ? Enn pe ou lepok sa, Souman Singh. Les années 90. Quel MC sur le thème de l'outil a remporté la meilleure vidéo de rap et la meilleure vidéo de danse au MTV Music Award en 1990 ? Souman Singh. Donn mwa enn repons, ekout. Ala. Ki'nn arive, ou pe rant dan kamera. Pa rant dan kamera la, nou pa pou trouv latet. Wi. Ale, repons. Bann Bollywood. Bann Hollywood. Non, se pa sa, malerezman. Ou ena enn lot repons, non ? Ou ena enn lot lide ? Si ou pa... Wi. Kouma? Wi. Wi. Non, malheureusement, c'est MC Hammer. Désolé, vous perdez une lettre, Souman Singh. Alor, mo redir ankor, fode pa ki personn ed zot, dakor ? Nou la pou zwe, se le fun. Alor, personn fode pa ed zot. Prochaine question pour Elodie. Quelle célébrité décédée est le sujet du single Candle in the Wind en 1973 ? Quelle célébrité décédée est le sujet, pardon, du single Candle in the Wind ? C'était en 1973. Là, je vais accepter qu'une seule réponse. Si c'est la bonne ou la mauvaise. Tu as une petite idée ? C'est vrai, kan nou koz Candle in the Wind, ça nous fait penser à un autre chanteur. Mais là, c'est pas... C'est un chanteur. C'est une chanteuse, en fait. Chanteuse. Ouais. Non, passe. Non. Pas de... C'est Marilyn Monroe. D'accord, tu perds une lettre, Elodie. Prochaine question pour Souman Singh. Souman Singh, c'est un chanteur ki ou bien kontan, nou pe koz de Elton John. Alor, li, dapre ou, konbien tan karyer li ena, Elton John ? Souman Singh. Enn sel repons, hein, mo pou aksepte enn sel repons à partir de maintenant. Elton John ki... 50. Ou bizin donn mwa enn repons fix. Sa pa la... 50. 50, oui, bravo, Souman Singh. 50 ans de carrière, oui, effectivement. Prochaine question pour Elodie. Quel est le plus gros succès commercial du chanteur Prince ? Le plus gros succès commercial du chanteur Prince. C'est 1 million de vues, non ? Non, non, non. Ki tit, ki album, ki so pli gro sikse ? Kan nou koz Prince, sa fer ou pans ki sante ? Non. Non. Aucune idée. Non. Malheureusement, vous perdez encore une lettre. C'était Purple Rain. Purple Rain, Purple Rain. D'accord ? Dernière question pour Souman Singh dans cette première manche. Souman Singh, question, comment s'appelle le dernier film dans lequel la chanteuse Jennifer Lopez a joué ? Comment s'appelle le dernier film dans lequel, pardon, la chanteuse Jennifer Lopez a joué ? Konn Jennifer Lopez, li pa zis santez, li osi aktris. Dan ki dernie fim li'nn zwe ? Souman Singh ? Repons ? Non, pena okenn lide. Alors, à savoir que le jeu est diffusé à la fois. Non, c'est pas ça. Malheureusement, vous perdez encore une lettre. C'est Marry Me. Alors, juste, j'aimerais vous dire quelque chose. Le jeu est à la fois sur Facebook, mais aussi à la radio. Donc, fode pa kouma zot res trankil, parski sinon, nou la pa pou tann nanye a la radio. Pou ena enn blan, kouma nou dir a la radio. D'accord ? Essayez de me donner des propositions de réponse. Essayez, kouma dir, donn mwa bann eleman de repons. Et ben voilà, c'est la fin de cette première manche. Égalité, à ce ki mo pe trouve la, entre Elodie et Souman Singh pour cette première manche. Alors, vous allez essayer quand même de tout faire, hein, pour vous donner à fond pour cette deuxième manche. C'est parti. Deuxième manche de Gagner à tout prix, qui de Souman Singh ou de Elodie pou al avec le cadeau ce soir ? Ça va se savoir dans pas longtemps. Et vous, si vous voulez vous inscrire pour le jeu, c'est très simple. Par WhatsApp 5894 49 99, vous tapez prix et votre prénom. Alors, Elodie, Souman Singh, ça y est, on continue avec la deuxième partie. Nou ti koumans par Elodie, cette fois-ci, nou koumans par Souman Singh. Ok ? Souman Singh, le jeu est simple. Se bann parol, bann sante ki mo pou donn ou. Ok, bann fraz. Ena enn mo ki manke ladan, ou bizin dir mwa ki mo ki pe manke. Pour vous aider, je vais vous donner le titre de la chanson ou sinon l'auteur. Première phrase pour Souman Singh, écoute bien. Le titre, c'est Suis-moi, d'accord ? Ça dit, t'as fait de moi un homme, tes point, point, point sont les miennes. Kan mo dir point, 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 ce qui veut dire lamem ki mo la manke la, hein. T'as fait de moi un homme, t'as fait de moi un homme, tes point, point, point sont les miennes. Le titre de la chanson, c'est Suis-moi, par Taïsi. Femme heureuse. Comment ? Femme heureuse. Femme heureuse, non. Femme heureuse. Non, malheureusement, c'est pas ça, Souman Singh. Parfait. Non, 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 enn sel répons, enn sel répons. Alors, t'as fait de moi un homme, tes douleurs sont les miennes. Réponse, c'était douleur. Ok ? Allez, on continue avec Elodie. Phrase pour toi, une chanson de Fanny G. Le titre, c'est Ancré à ton port. Alors, ça dit, dis-moi qu'entre toi et moi, un jour, ça va coller. Coller, oui, bravo, bonne réponse, effectivement. Chanson de Gloria Gaynor pour Souman Singh, la chanson I Will Survive. Ou konn sa sante la, Souman Singh ? Pas trop. Ça dit, at first I was afraid, I was, point, point, point. At first I was afraid. Butterfly. Ah. Verify. Kouma nou al rod butterfly ou ? Non, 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 Souman Singh, ou pe gore la, hein. Ena kikenn pe donn ou répons la. Mo pa pe dakor sa ditou la, hein. Alors, je vais cancel, je vais annuler ça parce que mo dir bien depuis le début du jeu. Dir ou madam pa ed ou, Souman Singh, c'est le jeu. Mo kone li avek ou la. Hein ? Vre manti, Souman Singh, hein ? Oui, oui, oui. Ou pa kapav koz manti, ou trouve. Donc, je vais annuler cette question-là parce que, bon, enfin, mo pa pou aksepte li, de toute façon, pa ti donn mwa la bonne réponse. Mais il faut pas se faire aider. Oui. Ou madam kapav zwe enn prochaine fois, pena problem. Elodie, elle est seule chez elle en ce moment, li à l'étage, so bolom ek so zanfan anba. Donc, elle ne se fait pas aider. Alors, fode pa ki ou fer play la, Souman Singh, korek la ? Ok, ok. Allez, correct. Malheureusement, ou'nn perdi sa, mais de toute façon, c'était pas la bonne réponse, c'était Petrified, ok ? Alors, chanson de Rihanna, Elodie, la chanson de Stay de Rihanna, ça dit, something in the way you, point, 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 makes me feel like I can't live without you. Something in the way you, point, point, point. You do ? You do, non, malheureusement, c'est pas you do, c'est you move. You, ok. Ok ? Souman Singh, chanson lokal pou ou, Souman Singh. Écoute bien la, enn sega sa. Mo granper par Désiré François ek Kasiya. Sa di, sa so lavi, li mari kontan kan li amenn, point, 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 dan lakaz pou so madam, nouri zot zanfan dan lamour. Lazwa. Kan li amenn lazwa. Pa get ou madam, kifer ou pe get ou madam la ? Dir ou madam vinn asiz akote. Dir ou madam vinn asiz akote ek ou. Lazwa. Lazwa, non, c'est pas ça. Se sa so lavi, li mari kontan kan li amenn pwason dan lakaz pou so madam, nouri zot zanfan dan lamour. Pwason, pwason, poson, al lapes poson. Poson, wi. Malheureusement, Souman Singh, ou perdi ankor enn let. Chanson locale également pour vous, Elodie, écoutez bien. Chanson de Babale, Inséparable. Sa di, nou'nn separe avek point, point, point dan nou leker. Douler. Douler. Tu es sûre de ta réponse ? De toute façon, Atann. Redir mwa premie koumansman. Nou'nn separe avek Soufrans, se soufrans. Non, malheureusement. J'allais te donner une deuxième sans, me malerezman, se nou separe avek regre dan nou leker. Ay, ay, tu es d'accord là, hein ? Oui. Voilà, deuxième manche finie, ça rigole bien ce soir avec Souman Singh. Alors, Souman Singh, mem si so madam pe di, malerezman, pa pe gagn la bonne réponse. Mais la concentration, là, Souman Singh, ok ? On va se retrouver, bien sûr, pour la finale et c'est tout de suite. On se retrouve pour la finale de Gagner à tout prix. Qui de Souman Singh ou de Elodie pour aller avec le cadeau ce soir ? Je vous rappelle, le cadeau, c'est aller faire un petit tour à l'île aux Cerfs, manger sur l'île aux Marginis, visiter les cascades de Grande Rivière Sud-Est. C'est offert par Jonathan et Vanessa Dardenne du côté de Trou d'Eau Douce. Alors, nou pou kont inpe bann pwin an direk la. Souman Singh, ou ena 25 points. Bravo, Souman Singh, quand même. Et Elodie, ou ena 5, 10, 15, 20, 25, 30 points. Elodie, 30 points. Bravo, Elodie. Ok ? Alors, on va y aller pour la phase finale. Nou pou koumans avek Elodie, parski ena plis de points. Dakor, Souman Singh ? Konsantre touzour la, hein ? Ok. Ale. Elodie, mo pe bliye met kronomet. Ah là là. J'oublie le chronomètre. Aïe, aïe, aïe. Voilà, 45 secondes pour Elodie. Mo pou donn ou de mo. Dakor, ou dir mwa ki mo ki sa fer ou panse. De indices par rapport au mot ki mo pe rode. Right ? Allez, c'est parti. 45 secondes, top chrono. Si mo dir ou la pluie. Le temps. Si mo dir ou dégâts. Pluie, dégâts, sa fer ou pans ? Cyclone. Non, malheureusement, c'est pas ça. Si mo dir ou football. Joueur. Si mo dir ou gazon. Terrain. Terrain. Si mo dir ou 180 degrés. Si mo dir ou Corner, corner. Si mo dir ou forme, 180 degrés forme, sa fer ou pans ? On passe ? Looter. Non, je passe. Je passe. Alors, si mo dir ou chauffage. Hiver. Si mo dir ou feu. La cheminée. Cheminée. Alors, c'était juste vers la fin, donc je vais accepter. C'était juste sur le gong. J'accepte quand même. Bravo, oui, 10 points pour cette finale, Elodie. Alors, Elodie, c'est dans l'actualité en ce moment. Pluie, dégâts, sa nou fer nou pans kwa ? Inondation ? Ah ouais. Ouais. D'accord. Football, gazon, terrain, sa ou'nn gagn li. 180 degrés, forme. On l'a appris à l'école, sa nou fer panse à quoi ? Quelle forme ? Triangle. Triangle, voilà, effectivement. Ouais. Alors, après, ou'nn gagn cheminée, très bien, ou ena 10 points ajoutés à 30 points ki ou ena, sa ve dir sa fer ou 40 points. Ok ? Souman Singh, ou ena 25 points, ou bizin gagn maximum de mo la. C'est bon, Souman Singh, paré, on y va ? Oui. 45 secondes, concentration. Si mo dir ou étage. Escalier. Oui, bonne réponse. Si mo dir ou Versailles. Adoré. Versailles. Si mo dir ou duchesse. Les courses. Non, malheureusement, nou pas a enn lot mo. Si mo dir ou procès. Pardon ? Procès, procès. Alors, si mo dir ou avoka, procès, avoka. Métier. Non, c'est pas ça, malheureusement. Si mo dir ou fruit. Ah là là. Pomme. Non, si mo dir ou flambé. Ena enn fri an partikilier. Non, ay, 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 Souman Singh. Ay, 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 letan fini. Ay, ay, ay. Ale, nou repas lor bann mo ki mo ti pe rode, hein. Étage, descendre, oui, ou dir mwa escalier. Très bien. Versailles, duchesse, c'était château. Ok ? Procès, avoka, sa fer ou pans ki zafer ? Si ou ti dir mwa lakour, mo ti pou aksepte. Le mo ki mo ti pe rode, se tribinal. Ok ? Tribinal, oui. Apre, ena enn fri ki resaman la, ki tre ogmante, se labanann. Zot tou pe etone par sa. Se banann ki mo ti pe rode. Alor, Souman Singh, Oui. Souman Singh, Elodie, kisannla ki pe al avek le kado la ? Bon, y a pas photo, hein. Y a pas photo, c'est bien sûr Elodie, bravo ! Oui, merci. Voilà, ou pasians inn peye. Ou pasians inn peye, Elodie, hein. Bravo, vous repartez avec le cadeau. C'est bien sûr enn biye pou al fer enn ti tour a Lil Oser, vizite les cascades de Grande Rivière Sud-Est et manger sur l'île aux Margénies. Souman Singh, ou pa'nn demerite parski ou pou gagn lokazion pou rezwe enn prosenn fwa. Dakor? Ou ena enn ti mo? Ou gagn pa enn experyans la. Lot kout, lot kout. Lot kout, mo madam, se. Ok. Pezi. Ah, ou trouve? Ou ti bizin les ou madam zwe, Souman Singh. Non, me sa la, parski mo ti kapav remet li. Non, non, pas du tout. Pas du tout. Alors, Souman Singh, merci. Elodie, merci à vous d'avoir participé. Merci beaucoup. Je vous embrasse et je vous souhaite de passer une bonne soirée. Souman Singh, ou pou gagn lokazion rezwe ou madam, tousala, une prochaine fois dans 2, 3 semaines, ok? Ok, pas de problème. Bonne soirée. Merci à tous les garçons pour la réalisation de cette émission, à Joe, Didier, Ali, bien évidemment. Bonne soirée et à la semaine prochaine. Ciao.